Adnodd sydd gyda ni ddigon ohono yng Nghymru yw dŵr, ac yn y gorffennol, roedd nifer y bontrefi yn cynhyrchu egni ei hunan, gan gynnwys Llanuwchlyn, y pentref cyntaf yng Ngogledd Cymru i gynhyrchu golau stryd allan o bŵer hydro, a hynny dros canrif yn ôl. Y cytundeb gwreiddiol gafodd yn haid efo'r cyngor bwyd oedd cael rhoi 9 lamp ar y stryd, ar y pris, a bob lamp oedd ceniag a dime y noson. A hefyd, doedd ddim angen gleuo'r stryd 5 noson cyn y lleuad llawn a 2 noson ar ôl lleuad llawn. Bysa'r lleuad yn gwneud y gwaith a bydd yn neud. Y cam nesaf oedd i gynnig cyflenwad i dau a busnesau'r pentref, ac un o'r siopau cyntaf i dderbyn cyflenwad oedd y swyddfa bost. Fel oedd y galw am drydan yn cynyddu yn ystod y 10 mlynedd ar ôl 1910, a dipyn o waith edrych ar ôl y lle. Y gydda gweithio ni, oedd y gydda olaf yn ei cyflenwi'r drydan i'r pentre. Oedd y rew mawr am mis Chwefror 1963, ac oedd yn had am unau am wythnosau lawer yn torri'r rhew drwy'r dydd ac yn gynnar yn y bore a drwy'r dydd i gael cadw'r tyrbein yn mynd i gael goleu'r pentre. Felly dyw creu egni o ddŵr ddim yn rhywbeth newydd, ac yma yn Eryri, mae nhw'n defnyddio ac yn dysgu o'r gorffennol mwyn cynllunio i'r dyfodol. Mae ynni Padarn Peris yn gynllun pŵer hydro cymunedol newydd, sydd yn gwneud y gorau o'i amgylchedd mwyn ceisio byw ychydig yn fwy gwyrdd. Hwn di'n cynllun cynta ni, ond mae yna sawl cynllun arall mewn golwg ganddo ni, ond ar hyn o bryd, dydy'r arian ddim yn caniatáu fedru gwneud yr rheini hyd yma, ynddo. Mae ynni Padarn wedi leoli yng nghanol Eryri ar droed yr Wyddfa. Wedi ei fwydo gan dŵr sy'n rhedeg o foel eilio, mae'r afon goch mewn llif cyson, bron gydol y flwyddyn. Da ni yma yn sefyll ar y funud yng nghysgod moel eilio, bod yna fawr y gysgod yma, a da ni'n defnyddio'r dŵr sydd yn llifo o moel eilio a chefn du ac i lawr i afon goch. Llanberis di cefn i fi, ac wrth gwrs un o nodweddion yr ardal di bod yna ddigonedd o law. Yn y cynllun yma, da ni'n defnyddio peth o'r adnoddau yna i gynhyrchu trydan wrth gwrs. Mae'n arwynebedd mawr iawn o'i gymharu â dyffrynnoedd mwy, ond serch hynny mae o'n ddigonol i'r cynllun yma. Mae'r peirianwyr nath amcangyfrif a modelu yr ardal yn sicrhau i fod yn ddigon i gynhyrchu yn cynllun ni, sef i chafswm y pŵer 50 kilowatt. Ymhellach lawr yr afon, mae'r injan i'r holl beth. Yma, mae'r dŵr yn cael ei reoli gan 2 falf sydd yn cael ei reoli gan faint o lif sydd yn yr afon. Mae'r dŵr felly'n troi'r olwyn ddŵr, sydd, yn ei dro, yn troi'r turbine ac yn cynhyrchu'r egni. Gynllun glân iawn, dim llygredd, a da ni'n cymryd menthyg y dŵr am ryw chydig o'r afon yn y top i lawr i hwn ac yn ôl i'r afon. Pan mae'r pŵer ar ei fwyaf, mae o'n cymryd 66 litr yr eiliad drwy hwn ac allan yn ôl i'r afon. Ar ôl cynhyrchu trydan, mae'n mynd drwy'r bocsys rheoli tu cefn i fi ac yna ar draws y cae ac yn ymuno â'r grid cenedlaethol. Mhen amser gobeithio medrwn ni werthu y trydan yn hytrach nag i'r grid yn gyffredinol, ond drwy ynni lleol werthu o i 2 penodol i drio leihau tlodi tanwydd o fewn yn cymuned ni'n hunain yma felly.